Mae yna dipyn o gynnwr fy mae nghanolfan gynifio Meirion rwan. Dan ni'n edrych ar yr hynafiaid o hanner cant i 60 oed yn cynifio ar hyn o bryd ar stondin rhif 1. Mae Hywel Hafard, Stella Pew ar y 2, Clive Hamer ar 3, Alwyn Mancini ar 4, Andrew Morris ar 5, a draw yn y pen draw na mae Brian Sankey. Stodio hirion fan hyn i Andrew Morris, a dyma ni'n olwg ar Hywel Hafard. A wedyn penwael Andrew Morris ydy hwn, a pam bo hynny yn cael sylw genon ni, wel achos Andrew Morris ar hyn o bryd sydd ar y blaen o ran cyflymdra o chydig bach ar ei ôl o. Mae Alwyn Mancini, cyn reolwr Carfan Cymru, ac wedi treulio lot o'i amser yn ddiweddar yn sganio yn Seland Newydd dros y blynyddoedd, ac ar ôl iddo fo arafu chydig ar y cneifio. Dwi'n methu rhoi'r gorau i'n gyfan gwbl, mae'n amlwg mae'n dal isio parhau i gystadlu Andrew Morris. Felly just golwg rwan ar Brian Sankey yn y pen draw yn tan gorffen yr oen yna o rhif 3 yn y 5 yn y gorlen ar hyn o bryd. Felly lle mae Hywel Hafard yn rhi fôn y frawd i beth sy'n galw llywydd y dydd wrth gwrs, sef Gethin Hafard, a Brycheiniog ydi Sir Nawdd ar gyfer eleni, a llwyd o farchadau mawr iddyn nhw am ei llwyddiant. Mae hwn wedi bod yn sioe drefnus dros ben, daclus dros ben, ac yn ddathliad o amaethyddiaeth Cymreig ar ei gorau. Andrew Morris fodd bynnag rownd y gornel a fo, clirio'r foch y fanna, ac wedyn Clive Hamer yn sydyn yn dod i'r golwg y fanna. Rheolwr newydd Carfan Cymru yn dod rownd y gornel ar oen rhif 3 allan o 5, cofiwch 4 allan ar hyd y bwrdd ar hyn o bryd gan Andrew Morris ac Alwyn Mancini. Dyma fo, a chydig bach 1, 2, 3 a lawr a hi Andrew, ac i mewn a fo ar gyfer y 5 ar oen ola. Fawr iawn o amser ar ôl gan Andrew Morris, o'n i'n meddwl 40, rhywbeth o eiliadau. Mae o di gymryd i gneifio bob un oen, ac wedyn draw ar hyd yr hes. Be mae sefyllfa pawb arall, Clive Hamer i mewn ar gyferi 5 oen rwan yn credu, ac tynnu'r cortina. A'r cortina wedi wneud allan o wlan erbyn hyn. Cwmni'r enw Sustainable Rope sydd yn datblygu'r syniad yna. A llawer o bethau eraill wedi cael ei gwneud efo wlan y dyddiau yma. Defnydd mor hyblyg ag ydi o, a dyma ni'n fath eto rwan golwg ar Hywel Hafard, y pen arall yma, ar rei bedwerydd, jyst ychydig bach o drawiadau oen yn anesmwytho, ond da ni'n troi'n sylw at Andrew Morris y fan hyn sydd ar yr ochr dalu rwan i chi. Ydy, mae o di achub y blaen ar bawb arall, os o'n i dweud Mancini'n troi'r gornel wrth i ochr o, ond Andrew Morris sy'n mynd â hi. Llogfarchadau mawr botwm cochi Andrew Morris, nesa ato fo, chydig bach o eiliadau ar y dde fanna i Alwyn Mancini, bwyso'r botwm coch. Mae o'r rhyngthyn 8 dwi'n credu, gai gneifio'r taclus iawn, ond dwi yn mynd i roed yn arian i ar Andrew Morris.